Mae llawer y myfyrwyr ni yn yr adrodd chwaraeon yn siarad y Cymraeg yn naturiol, felly mae'n gwneud synwyr bod ni'n dysgu nhw trwy cyfrwng y Cymraeg lle mae'n bosib. Mae'r ethos Cymraeg yn hynod o bwysig i ni yn yr adrodd chwaraeon. Dyn ni'n denu llawer myfyrwyr cyfrwng Cymraeg o ledled Sir Gâr, a felly mae'r ethos yn weddol cryf o fewn ein adran ni. Dyn ni'n hybu fe trwy llawer o gweithgareddau anffurfiol a ffurfiol o fewn y dosbarth ac allan yn y maes ymarferol. Fel rhan o'r targedau ieithyddol, y flwyddyn yma rydym wedi dechrau darparu 3 uned penodol trwy cyfrwng y Cymraeg. Rydym wedi dewis yr unedau lle mae'n haws i trosglwyddo'r gwaith anffurfiol ydym yn wneud a hefyd i cael myfyrwyr i gwneud asyniadau trwy cyfrwng y Cymraeg. Rydym wedi dewis wneud hyfforddi chwaraeon, yr uned ymarferol gwaith tîm a hefyd y Community Sports Leader trwy cyfrwng y Cymraeg. Ar gyfer y 3 uned rydym yn darparu trwy cyfrwng Cymraeg y flwyddyn yma, rydym wedi creu adnoddau penodol trwy cyfrwng y Cymraeg. Rydym wedi creu adnoddau asyniadau, PowerPoints, llyfrynau gwaith ac hefyd taflenni gwaith ar gyfer yr unedau yma.